Hola familias del Perú, ¿cómo están? Bienvenidos a Aprendo en Casa. Yo soy Denise y les voy a acompañar como siempre en este programa educativo que produce el Ministerio de Educación para que las niñas y los niños de nivel inicial continúen aprendiendo desde casa. Esta semana nos encontramos en la experiencia de aprendizaje denominada Viajeros de la Imaginación. Así que nos vamos a divertir un montón descubriendo cosas juntos en torno a esto. Vamos a hacer volar nuestra imaginación. Acompañen a los chicos, escúchenos, respondan sus preguntas, canten y jueguen con ellos. ¿Qué aprenderemos hoy? Denise, ayer aprendimos sobre animales increíbles de la naturaleza. Así es, Camote, conocimos al pez globo y conocimos también al camaleón y cómo cambia de colores. También aprendimos sobre el oso hormiguero, el gigante y el chiquito. Así es. ¡Wow, Denise! Ayer Juanita me contó sobre un animal más increíble aún. Sí, el unicornio. Es un caballo con alas. ¿Dónde lo podemos conocer? Bueno, ese es un animal fantástico. ¿Qué quiere decir eso? ¿Como los animales salvajes? No, Camote, los animales fantásticos solo viven en nuestra imaginación, en nuestra fantasía. En la vida real no existen los unicornios, pero en nuestra imaginación sí. Oh, wow, yo entiendo. Como el perro mágico que cambia de colores. Así es. Y como estamos en experiencia Viajeros de la Imaginación, hoy día vamos a imaginar más animales fantásticos. Todos los que podamos crear. ¡Wow! Me encanta, Denise, me encanta. Yo quiero escuchar lo que está pasando en la casa de Sabi. ¿Escuchamos? Llegó el momento de imaginar y disfrutar. Tengo miedo. Tengo miedo. Cone, estás temblando un montón. ¿Qué pasó? Cone, ven acá, ven, te abrazo. ¿Quieres que te cargue un ratito? Sammy. Yo estaba soñando y entonces lo vi. ¿A quién? No lo sé. Era grande, tenía unas orejas muy largas, gigantes y unas patas enormes y saltaba, me seguía por todas partes, Sammy, como un monstruo. Coco, yo no le creo nada. Coco, ¿dónde está? ¿Y por qué no lo veo? Coco, no seas así, escúchalo. ¿Y qué más pasó, Cone? Coco apagó la luz y el monstruo desapareció. Y ahora tengo miedo de dormirme. ¿El monstruo solo aparece con la luz prendida? Sí. ¿Y te sigue para todos lados? Sí. ¿Y tiene orejas paradas igual que tú? Sí. ¿Y se parece a ti, pero es más grande? Sí, Fanny, es como un conejo gigante. Ay, Cone, no es un monstruo, es tu sombra. ¡Coco! Te dije que no había monstruo. Cone. ¡Coco! ¿Mi qué? Tu sombra. Todos tenemos una sombra que nos sigue a todas partes. Yo lo aprendí hace poquito. Mira, voy a prender esta lámpara. ¡Ay, no! ¡Cuidado, Fami! No pasa nada, Cone. Mira, les voy a enseñar. Cuando prendo esta lámpara, hay luz. Entonces, si yo pongo mis manos adelante, aparece la sombra. ¡Wow! ¡Coco! ¡Mira, Cone! Yo también tengo sombra. ¿Ves, Cone? ¿Ahora ves la sombra de Coco? Parece una gallina gigante. A ver, me voy a poner delante de la luz. Ahí está mi sombra. Ay,
Entonces no había monstruos. Uy, pero sí que me asusté, Sammy. Sí, Cone, no tienes de qué preocuparte. ¡Ah! ¿Qué les parece si jugamos a hacer sombras de animales fantásticos? Animales de nuestra imaginación. ¡Coco! A ver, voy a estirar mi pata. Y yo voy a estirar mi oreja. Miren esa sombra tan rara. ¿Qué animal es ese? ¡Coco! Es el gallicone, Coco. Una mezcla de conejo y gallina. Ahora yo voy a hacer una sombra con mis manos. Miren, es como... ¡Coco! Parece un perro. Ah, pero no es un perro cualquiera. Es un perro mágico que puede nadar debajo del agua. Sammy, ¿nos puedes contar un cuento con estos personajes? Con el gallicone y el perro que bucea. ¡Claro que sí! ¿Y si hacemos un cuento disparatado? ¿Cómo es eso? Vamos inventándonos el cuento uno por uno. Yo empiezo. Había una vez una polilla gigante. ¡Coco! Yo sigo. La polilla era amigo del gallicone. Yo sigo. Y el gallicone no sabía si tenía que cantar como gallina, Coco, o hablar como el conejo. Un día apareció el perro que bucea y los llevó en un viaje fantástico por debajo del río Amazonas. ¡Coco! Y cuando salieron del agua, el gallicone ya no era un animal, sino un conejo y una gallina. Y colorín colorado, este cuento fantástico se ha acabado. Me encantan los cuentos disparatados. ¡Coco! Llegó el momento, aprendemos cada día. Recuerden que este es un programa creado para el nivel de educación inicial. ¡Uf, uf! ¡Qué divertida historia, Denise! Yo me acuerdo cuando aprendí sobre mi sombra. ¡Uf, uf, uf! ¿Cómo fue? Cuéntanos, Camote. Hace algunos años, cuando era un cachorrito, Juanita y yo salíamos a pasear al mediodía. Era verano y el sol estaba muy fuerte. Y un día me di cuenta que cuando me ponía debajo del sol, al costado mío aparecía algo negro que tenía la forma de mi cuerpo y yo no sabía qué era. No, y si me iba más lejos, se hacía más larga. Y Juanita también tenía una mancha grande como la forma de su cuerpo que la seguía. Entonces le pregunté, ¿no? ¿Qué era eso? Y ahí te explicó que todos tenemos una sombra. Sí, la sombra aparece cuando hay mucha luz. Niñas y niños, pídanle a sus papás que les enseñen cómo encontrar sus sombras. Es muy divertido. Sí, y también pueden jugar al teatro de sombras, como hicieron Sammy, Coco y el Cone. Hablando de juegos, tengo una idea para un juego nuevo, Denise. Una forma de crear animales de la imaginación, así como jugando. Cuéntanos, Camote. Ayer les pedimos que consigan imágenes de animales o que hagan dibujos de los animales increíbles que conocimos, ¿verdad? Hoy día vamos a crear con esos dibujos un rompecabezas de animales fantásticos. ¡Qué divertido suena eso, Camote! A ver, cuéntanos un poco más. Por ejemplo, aquí tengo un dibujo que hice de un gato, otro de un mono tití y también el de un delfín rosado, ¿ves? Sí, aquí tenemos 3 dibujos de animales. Con esta tijera y con mucho cuidado voy a cortar cada dibujo así en 3 partes. Ya, entonces has cortado cada uno de los dibujos de los animales en 3 partes. Aquí tengo la cabeza del delfín, su cuerpo y su cola. Y aquí está la cabeza del mono tití, su cuerpo y su cola. Y aquí está la cabeza del gato, su cuerpo y su cola.
¿Ahora qué hacemos? Ahora viene la parte divertida. Vamos a combinar las partes de los diferentes animales para crear un animal fantástico. Oh, y entonces, ¿puedo poner la cabeza de gato, el cuerpo del delfín y la cola del mono tití? ¡Claro que sí, Denise! ¡Claro que sí! Es un gatidelfín con cola de mono. Mira, voy a hacer un gatimono. Mitad gato y mitad mono. Y cuéntanos, ¿cómo son animales fantásticos que viven en nuestra imaginación? ¿Tienen poderes? ¡Wow! ¡Claro que sí, Denise! El gatimono tiene el poder de saltar lejísimos y cuando salta suena así. Y mi animal fantástico, que tiene de delfín, mono tití y gato, tiene el poder de achicarse y hacerse tan chiquito como una hormiga. Y después puede volver a crecer. ¡Wow! Niñas y niños que nos escuchan, pídanle a los adultos que los acompañan que les ayuden a crear los rompecabezas de animales fantásticos. Luego conversen sobre los poderes de estos animales. ¿Qué comen? ¿Dónde viven? ¿Qué poder especial tienen? ¿Saben hablar? ¿En qué lengua? Todas las ideas son bienvenidas. Dejen volar su imaginación. Al terminar, peguen los animales que crearon en el mural que están construyendo. A mover el cuerpo. ¿De dónde son las ideas? Pregunté a los adultos, pero nadie lo sabía. ¡Qué misterio sin igual! Lo podremos resolver, eso yo quiero saber. La la la, la la la, la la la. Cuando veo una flor se me ocurre una idea. Yo podría hacer un cuadro con sus pétalos y te enteras. La la la, la la la, la la la. Entonces juego en el sol y descubro algo nuevo. Si me paro en la sombra, pues ahí yo me refresco. La la la, la la la, la la la. Yo creo que las ideas vienen de todos lados, de lo que sentimos, miramos y tocamos, de lo que olemos y escuchamos también, y del aire fresco, de la luna y de la miel. La la la, la la la, la la la. Y cuando veo una montaña que es muy alta, imagino los caminos que ahí nos llevarán. Y entonces yo conecto ideas con más ideas, y en mi cabeza veo una carretera. La la la, la la la, la la la. Las ideas vienen con la imaginación, porque todo lo creado fue soñado primero, y todo siempre gracias a la imaginación. En el programa de hoy hemos creado animales fantásticos con nuestra imaginación. Hemos aprendido que a partir de animales que conocemos podemos imaginar nuevos animales. Papá, mamá, adulto que acompañas a la niña o el niño. La imaginación es una de las capacidades humanas más importantes. Cada cosa que el ser humano ha creado, primero la ha imaginado. Por ejemplo, para crear un carro, primero hemos tenido que imaginarlo. La imaginación se alimenta con las cosas que aprendemos. Por eso, primero conocimos animales que existen en la realidad, para luego imaginar animales fantásticos. Te invitamos a crear animales fantásticos con tus hijas e hijos. Puedes hacer rompecabezas como nos enseñó Camote, donde partas en 3 pedazos los dibujos de animales conocidos.
Jueguen a hacer diferentes combinaciones y sobre todo conversen en familia sobre qué hace y cómo vive ese animal de su imaginación. Nos vemos en el próximo programa a esta misma hora para seguir aprendiendo juntos. Hasta pronto. Ministerio de Educación. Gobierno del Perú. El Perú primero.